Hais nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg lub muam tshua sawv daws na. Hnub no kuv coj peb mus noj txog dab tsi thiab na. Hnub no ces peb pais noj mov, noj mov thiab noj qaub thiab. Nkauj Hmoob toj siab ces noj mov ntse dej xwb na, noj mov ntse dej nkaus nkaus xwb na. Los kuv coj peb mus saib os. Tais ntawm no ces yog tais mov ntse dej os. No na, mov ntse dej na. Toj siab ces noj mov ntse dej li no xwb na. No yog tais qaub, tais qaub taub ntoos. Noj tas ces tseem yuav noj lub no thiab na. No yog lub taub ntoos daj daj tas zog, ntxim qab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tho na. Es koj cas tho tsib phav ne. Hnub no peb noj qaub. Tsis tha noj tshuaj ua cas zoo. Noj tshuaj rau yim noj yim hnoos. Thiaj ua kuv hais mas yaj nkawd. Noj tshuaj ntau npaum cas los tsis zoo li ces noj yam kom tsw phem khua. Koj tsis tuav kom ntsim zog thiab. Noj sib tw noj sib tw quaj. Tau plaub, kuv mus tos tau 40 lub. 40 lub noob qua txob mas thiaj qhais. 40 lub qua txob nce. Noj qaub zov rau qhov qab zib os. Qaub, nej noj qaub yom. Nej tsis txawj ua yom, ces kuv thiaj txawj qab yom. Yog peb niam plab qaub. Nej tub ntag tas npaum li nyob hoob nqa no ntshe yuav tag. Muab kuv tus txiv tos ua tsi no na, los peb noj qaub, noj qaub lub ntoo, qab tshaj plaws li na. Nej tus nyob ze ces peb noj kuv noj qaub. Noj xoob tas. Ua tsis poob ces muab kiag koj rab kaw thiab rab taus ko. Nyob zoo. Tuaj. Ces no ntxim qab tshaj plaws li os. Ces koj yuav khoov los caij nws tej tiv tauv no. Es lawv twb xyaw ntawv koj ne. Rab kaw rab taus twb muab coj tuaj pov koj. Xab phob yuav ib tug hlau coj los sib toj sib toj tshwm ntoo. Es koj puas xav cas koj txhob tso nkauj hos. Hello, nyob zoo os, peb noj qaub, noj qaub taub ntoo, qab heev li. Yog lus no tsis pub muaj suab nkauj. Noj qaub peb coob tshaj plaws li, tam sim no lawv noj tsau tag tshuav kuv ib leeg, kuv los tom qab tshaj plaws ces lawv cia kuv noj na. Nim qab tshaj plaws li os. Saib os, saib os, mov yuav tawg paj os. Kuv noj tais mov no xyov xwb, koj tsis pom muab ntsia dej xwb os. Yog, xus tus ko ces muab dab tsi ne rau hauv lub txhab hauv thiab. Muab tsi tsi hauv lub txhab. Yog tias leej twg noj tag tais mov ne, kuv qhov tias nws keej tshaj plaws na. Qab tiag tiag. Koj tau ntawm txoj ya ces kuv khiav pab yuav npav rau kuv txoj ho. Koj mus yuav koj mas. Tej khau los. Ho luam tshaj plaws. Ib chim pais pais ho tsis paub lem los na no los nej mam li. Tsis pom qab txhob pais. Yaj, muab coj thaij ob tug. Coj tom tshwm toob ntoo. No de lub me thov no coj kom loj. No xov qhia ntawd koj yuav lub li no thiab os. Koj yuav lub no kuv muab koj xab lais niam loj tus no. Tab ces txhim kho kiag lawv tsheb lawm ces tab mus tus niag qhov muag tu vij vij vij. Cas yuav niam luaj ua li au pom, qhov muag teeb ces puv tag nrho lub tsheb. Qhov niag txiv tub pawg kiag txiv tub lub nres ntsa tag nrho qab no. Koj yuav ua ntau lub tsis tshuav. Ces npliag ces tab mus tau tawv ib lub no kov. Tais mov mas noj tshaj plaws. Tais mov noj tshaj plaws li os. Thov txim ntau kuv hais lus haib dhau. Ua, puv meej puv mag kiag. Tawg tag li os. Nej mas ua hauj lwm os, ncaj qha ntawm. No na, kuv tais mov loj tshaj plaws kuv twb noj nqis zog na. Tais mov loj tshaj plaws li os. No, kuv noj tais qaub ntxim ntxim qab ntawm no na. Koj pom kuv twb noj tag ib tais no na, kuv qab noj tais no tais tom ob. No na, kuv tais mov loj tshaj plaws kuv twb noj nqis zog na. Tais mov loj tshaj plaws li os. No, kuv noj tais qaub ntxim ntxim qab ntawm no na. Koj pom kuv twb noj tag ib tais no na, kuv qab noj tais no tais tom ob. Noj qaub, noj qaub ntoo ntoo, qab plaws noj no txog noj lub daj daj no. Qab kawg. Noj cov mov no, koj puab cov txaj mov ntau ntau. Muab ntsa dej kiag mas haj qab. Noj mov no yog mov tsua mov toj siab na. Noj kom ntxim qab lawm mas. Tau mas, mas coj mus txiav tsis tau tsis tau. Ua hnub no kuv Maiv Yaj los noj mov na, tau ntev tshaj plaws li lawm, ces hnub no Maiv Yaj Muas nyob rau toj siab yuav los noj mov tham mas xaj na. Hnub no kuv los noj mov tham mas xaj os. Lub no ces yog lub tob ntoo na, lus Hmoob tias tob ntoo yom. Lus Nplog ces maj hooj yom, lus Nplog ces tias maj hooj no na. Ces ua tam sim no ces kuv noj cov maj hooj cov tob ntoo no tuav nyob rau ntawm lub phaj ntawm no yom. Ces kuv los noj tais mov no thiab, tais mov no kuv twb muab ntse dej lawm na. Ces kuv twb muab ntse dej lawm. Ok, los peb mus sib cog mus saib ua ke thiab thaum noj nws zoo li cas no na. Thiab nws yuav ntxim qab heev li os, noj mov toj siab li no ces nws ntxim qab tshaj plaws li. Yog hais tias koj ib tug uas xav xav los noj mov toj siab li no ces kav tsij los peb noj ua ke os. No na. Ua tab ntoo tag sab dhau ntuj. Ib paj li no nyob tau lawm tias noj mov toj siab ces noj li no, ntse dej rau hauv lub tais no ces ntse dej rau hauv no ces noj na. Muab nplaum nws tab hau me nyuam yaus los nplaum, yog nplaum qhov nqaij, nplaum qhov nqaij. Cov tsis kheev noj ces lawv ces tsis qab yom, tab sis cov kuv kheev noj no qab tshaj plaws li. Kuv lus no qab tshaj plaws li na. Npaj nqa qhov tshuaj tuaj pem. Nej niam tub neb mas sab kuv tag mus noj los tsis kuv tsis kuv. Nkauj Hmoob toj siab ces noj mov li no xwb os, thiaj li tsis muaj mob na yom. Ntxuav. Peb sawv daws ntxuav tas peb mam daj mas. Ntxuav tas ces mam pawj kiag dej loj loj ces sawv daws mus da xwb. Tsaus ntuj ces pawj dej tsuag ces sawv daws mus da tsuag tsuag thiaj li. Ces hnub no nws lam kam kaw koj niag me dev koj. Tag kis nyob dua nws kam kaw os. Tag kis no sawv ntxov rau kuv muab rau nws kaw kaw kaw. Peb paj mas peb mis mis dev. Mis neeg na. Mis neeg, mis neeg. Lawv noj tab ntug, twb phom laij. No mas muaj ib tug tub nyab ces nkawd hais nkawd niag hais niag li os, tam sim no tuam tuam neeg li ces niag hais niag mus hais lawv ntau tiag no tuam yus thiab, los raug rau yus thiab. Sib koom zog hais mog. Nyob zoo los peb noj tob ntoo na, tob ntoo siav thiab dag tau nws qab tshaj plaws li na. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg lub muam tshua na, los peb sawv daws noj tob ntoo ua ke nws qab tshaj plaws li na. Noj tob ntoo toj siab os. Koj muaj nyiaj yuav dib noj. Qab tshaj plaws na, los kuv noj peb sab. Qab zib mus noj. Tob ntoo toj siab ces qab li no ces qab tshaj plaws li na. Qab kawg thiab ncauj fawm zoo nkauj na. Siav nws qab plaws. Koj txais mas peb tsis mus ntau yam, mus ntau yam tam sim no. Mus ntau yam mus zaum rau koj ua nais cua koj zaum ntau yam. Siab rau nej. Nws qab plaws. Txais na. Tsis kov los. Yog tias zov tsis tau no ces mus. Ces kuv mam mus ua tau yam saib, kuv saib koj los yeej ua tsis tau tau yam. Nws qab plaws. Cov no noob tob ntoo toj siab na. Koj ntxuav qab dhau. Ntxuav qab tshaj plaws li os. Siav liab plaim liab qab plaim li no xwb os. Yog tias leej twg nyob ze ces tuaj nrog kuv noj tau tib si na. Qab tiag li. Kuv lub. Noj tob ntoo toj siab ces qab li no na. Nyob pem toj siab ces noj tej khoom txiv mab txiv ntoo li no ces qab tshaj plaws li na. Ub, no no kuv xav tos ntoo no kuv tawm sawv hlwv tas. Yog ka. Ces coj txog tiag. อร่อย อร่อยมากเลย แซ่บอีหลี